Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 6 dap wa, masat 36 dap dung ginra, Mungku kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, makau grup yin de laknak kaji kaba gap shadam ai lam ni jahkring hkring galaw ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang nga ai lam na chye lu ai. September 25 ya jahpawt hkying 9 manit 30 aten daram hta mung, Mungku kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, Loi Jawng Bu maga de, manit 30 daram laknak kaji laknak kaba gap bang ai lam nga ai nga nna ginra masha ni tsun ai. September 25 ya shani hkying 11 manit 30 aten daram hta, Munggu Mangjap Bum kaw MMDAA hte Myen hpyen gumshem dap ni, gasat poi laja lana byin nga ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni, gasat poi byin ai de laknak kaba gap karum ai rai na masa nga ai nga nna, ginra masha langai tsun ai. Ni na gaw ndai hku, Munggu kaw na Myen ni gaw, Loi Jawng Bum maga de, ndai Kokang ni, nanhte malam hpung ni nga ai, ngu hku na, gap shadam ai re. Hkying 9 jan ram kaw na hkying 10 ram du hka i. Jang gaw, ndai mung shawa nta hka ai lam hte, htawng goi yen ai lam ni gaw, kaga mi n na shi ai. Langai mi, ndai Munggu Mangjap Bum de, ndai Kokang de Myen ni i gasat gala byin ai majaw, ndai Munggu Byuha shinggan kaw na sanat kaba gap shale ya ai, du Mangjap Bum ga de, byin masa gaw ndai lahkawng nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Mungmyit Sinli ga ginra hta dingyang shamu shamawt nga ai rai nna, lai wa sai 2 3 ya laman hta mung, Munggu ginra de hpyen n-gun tsa lam shang wa nna, hpyen shamu shamawt nga ai majaw, gasat poi matut byin wa mai ai lam ginra masha ni tsun ai.